Cowok emo tampan hoodie hitam lusuh, ripped jeans dengan robekan di lutut masih duduk di kursinya. Kepalanya sedikit menunduk, tapi matanya tetap menatap pintu kafe yang baru saja berhenti berayun. Dia belum bicara sepatah kata pun, tapi diamnya terasa berat. Lebih gaduh daripada suara hujan yang baru saja reda di luar. Di depannya, cewek cantik dengan rambut panjang dan blus putih duduk diam. Ia masih menggenggam gelas es yang tinggal air. Namun, wajahnya berubah, matanya mulai berkaca-kaca. Bukan karena cowok migjen barusan mengaku perasaan, tapi karena sikap cowok emo yang selama ini dia kira paling mengerti tiba-tiba jadi asing. Saat cowok emo akhirnya bicara, suaranya datar. Dia suka kamu, tapi kamu diem aja. Kenapa? Lalu dia berdiri, kursi kayu bergeser kasar, membuat beberapa pengunjung kafe menoleh. Dia merogoh saku celana dan meletakkan uang di meja. Lupain, gue harus nyusul dia. Dia temen gue. Cewek blus putih itu refleks bicara. Tunggu. Tapi cowok emo sudah jalan cepat ke pintu. Hoodie hitamnya terayun saat ia melangkah pergi. Bahunya terlihat tegang. Pintu kafe berayun kembali. Kali ini, karena dia pergi, cewek itu hanya bisa memandangi pintu. Mulutnya terbuka sedikit, tapi tak ada kata keluar. Matanya berkaca-kaca. Dia ditinggalkan oleh orang yang paling dia tunggu untuk tetap tinggal. Langit gelap, jalanan basah. Cowok emo berlari kecil di trotoar. Langkahnya cepat, wajahnya cemas. Ia melihat cowok migjian di dekat motor. Cowok migjian berdiri diam, helm di tangan. Mereka saling menatap. Tak ada yang bicara selama beberapa detik. Lalu cowok emo membuka suara. Gue salah. Harusnya gue ngomong dari awal. Cowok migjian menarik napas panjang. Ia menatap temannya lama. Gue tahu lo suka dia. Tapi gue juga punya rasa. Diam sebentar. Hanya suara angin dan suara kendaraan lewat. Gue enggak marah lo suka dia. Gue marah lo enggak bilang apa-apa. Cowok emo menunduk. Tangannya masuk ke saku hoodie. Gue diem karena gue takut kehilangan dua-duanya. Cowok migjian mengangguk pelan. Setelah itu, cowok migjian mengulurkan tangan. Gue maafin, tapi lo jangan lari lagi. Cowok emo menatap tangan itu. Lalu ia sambut genggaman itu dengan tegas. Mereka saling menggenggam erat, seperti teman yang akhirnya saling ngerti. Cowok migjian menepuk bahunya. Kalau lo masih peduli, kejar. Sekarang. Cowok emo langsung balik badan dan berlari. Air hujan membasahi bagian bawah celana. Langkahnya cepat, napasnya berat. Sampai di kafe, ia langsung menoleh ke meja mereka tadi. 2 gelas masih di sana. Tapi cewek blus putih itu sudah tidak ada. Cowok emo menoleh ke pelayan. Dia kemana? Pelayan menjawab pelan. Barusan dia pergi. Gak bilang apa-apa, cowok emo berdiri diam. Lalu matanya menangkap sesuatu di meja. Sebuah lip balm kecil dan selembar bon. Di baliknya tertulis dengan pulpen. Beberapa orang memilih diam, bukan karena nggak merasa, tapi karena terlalu merasa. Cowok emo tampan hoodie hitam basah. Rambutnya menempel di dahi duduk perlahan di kursi kafe yang kini hampir kosong. Tatapannya kosong, tapi pikirannya gaduh. Suara-suara masa lalu dan bayangan wajah cewek berambut panjang itu terus membayang. Ia berdiri, pelan. Melangkah keluar dari kafe tanpa suara. Hujan belum reda. Dinginnya menusuk, tapi ia tak peduli. Hoodie-nya ditarik, tangan dimasukkan ke saku. Langkahnya berat, seperti menapaki serpihan kenangan. Dari seberang jalan, ada yang memperhatikan. Sekelompok orang dengan jaket gelap, sebagian memakai hoodie dan masker. Berdiri di bawah lampu jalan yang berkedip redup. Tatapan mereka seperti bayangan diam, tapi tajam. Salah satu dari mereka bertopi dan bermasker berbisik. Itu dia. Mereka mulai berjalan. Cowok emo menyadari, tapi dia tidak lari. Langkahnya justru melambat. Ia tahu, ini bukan kebetulan. Suara berat memecah suara hujan. Hei. Cowok emo menoleh. 4 orang kini berdiri di depannya, membentuk setengah lingkaran. Tatapan mereka serius. Yang paling depan tatapan tajam. Bahunya kokoh berbicara. Jangan temuin dia lagi. Lo tahu dia pulang tadi di mana? Nangis, jalan sambil gemeteran. Kita lihat semuanya. Cowok emo diam. Wajahnya pucat, tapi sorot matanya tetap.
Gue gak pernah niat nyakitin dia. Gue pergi karena gue pikir itu yang dia pengen. Gue kira gue bukan bagian dari dunia dia. Satu dari mereka maju selangkah. Dorongan ringan ke dada cowok emo. Tapi cukup untuk menguji nyalinya. Masalahnya lo gak nanya, lo cuma nebak, dan lo tinggalin dia. Hujan semakin deras. Jalanan mulai banjir tipis. Cowok emo menatap lurus ke mata mereka. Suaranya pelan. Kalau dia bahagia tanpa gue bakal pergi. Tapi kalau dia gak baik-baik aja, gue harus tahu, harus dengar dari dia sendiri. Mereka terdiam. Sekilas. Hanya suara hujan yang terdengar. Lalu, cowok bertopi akhirnya bicara. Kalau lo bikin dia nangis lagi, lo rasakan akibatnya. Cowok emo mengangguk. Bukan karena takut, tapi karena dia paham. Yang mereka lindungi adalah satu-satunya alasan dia masih berdiri malam ini. Mereka berbalik. Langkah kaki menjauh dalam genangan. Cowok emo tetap berdiri di tempat. Dingin, basah. Tapi matanya kini punya arah. Lo belum tahu semuanya. Nantikan part selanjutnya. Like dan subscribe dulu ya.